Jest miłość trudna, jak sól czy po prostu kamień do zjedzenia. Jest przewidująca, taka co grób zamawia wciąż na dwie osoby. Niedokładna jak uczeń, co czyta po łebkach. Jest cienka jak opłatek, bo wewnątrz wzruszenie. Jest miłość wariatka, egoistka, gapa. Jak jesień lekko chora z księżycem kłamczuchem. Jest miłość, co była ciałem, a stała się duchem. I ta, co nie odejdzie, bo znów niemożliwa. Chcę, abyś zginął przeze mnie, z mej ręki, od mojej zatrutej strzały, a żeby moje żałosne piosenki nad tobą martwym płakały. Chcę, byś umierał pobladły od męki pod różą w ogrodzie mleczną, a żeby struny u mojej lutenki spłynęły twą krwią serdeczną. Ach, kiedyż zobaczę podróżą białą, gdy rano w mym oknie stanę, na wieki zimną twarz twoją zuchwałą i usta, usta kochane. Kiedyż, ach, kiedyż niesforną twą głowę dłoń moja na popiół zetrze, a kiedyż skrzydła moje orłowe wzbiją się w wolne powietrze. Miłość to przeprowadzić się o kilka pięter wyżej, kupić nowe meble, musztardówkę zamienić na szklankę, brak powietrza zamienić w powietrze, nic zamienić na wspólny stół i tak zwane wspólne łoże. Miłość to kilkupiętrowe oszołomienie, to przejażdżka w chmurach, na rowerze, proszę bez aluzji. Miłość to... miłość to przeprowadzić się o kilka pięter wyżej i patrzeć, jak spadamy coraz niżej. Zresztą miłość... A kto ją tam wie? On był szoferem, a ona szwaczką, taką sobie szwaczką. Bardzo kochała go, bardzo. O la la, la la la, la la la. On jechał ulicą i trąbił. Tu, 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 mm. Ona na maszynie szyła. Ona dla niego tylko żyła. Ona bardzo kochała go, bardzo. O la la, la la la, la la la. A raz zdradziła go przecie. O, nigdy nie wierzcie kobiecie, chociaż kochała go bardzo. O, bardzo go kochała. O la la, la la la, la la la. Myślicie, że się zastrzelił? Zabił ją albo rywala? Przecież kochała go bardzo. O la la, la la la, la la la. On śmiał się, jechał ulicą i trąbił. Mm, mm, tum. Ona siedziała, szyła i płakała, bo go kochała. Bardzo kochała. Myślicie, że szyła na zamówienie? Szyła maleńką koszulkę, bo ona kochała, a nie wiedziała, którego bardziej kochała. La la, la la la, la la. A teraz szyła i płakała. O la la, la la la, la la, la. Bo obu bardzo kochała. A nie wiedziała. O la la, la la, la la la.
nad ranem. Ktoś zagwizdał pod moim oknem, jak kos. Jego gwizd przeszył mój sen i dotknął mojego serca. Nasz porozumiewawczy sygnał poderwał mnie na nogi. Podbiegłam do okna, ale na ulicy nie było już nikogo. Ulica była pusta i cicha. To tylko pamięć. To ból odezwał się tak głośno. Kiedy umrę, napisz mi list. Długi list. Jak świat nie obeszły. Napisz, jak w życiu umierasz. Jak poetom zbiory wierszy tego lata przeszły. Jak otwierasz widoki przez okno. Czy zapinasz na wietrze płaszcz. I czy rzeki w deszczu jeszcze mokną. Albo suche płyną odwrotnie. I czy dalej się dziwisz, że poeta W pisze tak bardzo podobnie jak poeta A? I że pan w czerwonej koszuli lubi z tobą mówić? I że 2 dodać 2 też równa się 2? Napisz, jak chodzisz teraz. Ostrożniej. Bardziej smutno? Czy w berecie? Napisz, jak w życiu umierasz. Na list twój czekam. Wiesz przecież. A jeśli będę umiała, odpiszę ci i przez sen podam. Albo przyjdę. Tak bardzo bym chciała, ale nie wiem, jaka będzie pogoda. Twoje oczy na mnie gromadzą światło, choć zawsze patrzą inaczej. Twoje myśli tkwią we mnie, choć daleko odbiegają, inne kreślą obroty w innych płaszczyznach. Czy poznam choć ich cząstkę? Obracam w sobie różne warianty. Czy do rdzenia dotrę? Jakże się boję. I to chyba wystarczy. Krew w nas tak samo wartka, jeśli w pojedynku krzyżujemy spojrzenia. Zbliżają się nasze drogi. Kiedy zgody szukamy, jesteśmy sumą sprzeczności, idealnie zharmonizowaną. Twoje oczy smutkiem rozrastają się we mnie. Twoje myśli labiryntem. Wyjścia odnaleźć nie chcę. Może być tylko wyjście ostateczne. Nie wiemy, jak przemówić, spotkać się nie umiemy. O różo, różo czerwona, powiedz ukochanemu, żeś mnie widziała tutaj od płaczu pobielałą. Że życie bardzo krótkie, niewiele go postało. Że w nocy anioł mnie budzi, jego imieniem wzywa. O różo, różo czerwona, powiedz mu, niech przybywa. Za długo trzymaliśmy się za ręce i poranione są nasze dłonie. Zbyt wiele było słów martwych i już nie mamy sobie nic do powiedzenia. Zamiast kwiatów rosną w naszych doniczkach puste miejsca o dużych liściach.
Gdy pada na nie promień słońca, prześwitują żyły i powieki. A jednak za krótko tuliliśmy się do siebie. Za mało było szeptów i krzyków. Za mało w nas ciepła dla naszych roślin, które pną się na przekór niebytom. I skąd wokół tyle krwi zabitych malin, tu gdzie nikt niczego nie zrywał? Tylko jeszcze świerszcza posłucham, wiosennego pod oknem w murze. Tylko jeszcze z bzu kwitnącego sobie szczęście, szczęście wywróżę. Tylko jeszcze pokończę stare, od nowego by wszcząć rachunku. Tylko jeszcze chwilę zaczekam twych wybranych ust pocałunku. Tylko jeszcze oczy wypatrzę, tylko jeszcze wytężę uszy. Czy mi gwar, gwizd i łomot uliczny twoich kroków nie zgłuszy. Tylko jeszcze raz jeden przy tobie rumieńcami gorąco spłonę, żeby sprawdzić, czy u ciebie ratunek, czy na wieki wszystko stracone. Wątlutkie to nasze kochanie. Byle zgrzyt, wrogość staje między nami. Ja ciebie też. A jak łatwo o kąsanie nieprzebranymi słowami. Milczeć? Ale wtedy, tak jakby między nami, już tylko nic. Ciągniemy za dwa końce to nasze trudne milczenie. Po tylu latach, o czym myślisz? Nie wiem. Pewien jastrząb, co życie całe spędził w górze, podczas jakiejś wyprawy zakochał się w kurze. Różne dziwy się dzieją, gdy w grę wchodzi miłość. Jastrząb z kurą w ogromną popadli za żyłość. Jemu jedno szczególnie przypadło do smaku. To, że kura jest inna od znanych mu ptaków. Że spokojna, że cicha, że nigdzie nie lata. Że poza swym podwórkiem już nie widzi świata. I to były, jak sądzę, te powody główne, że jastrząb wybrał kurę, a nie jastrzębównę. Jej z kolei ogromnie podobało w nim się, że każdej chwili usiąść może gdzieś na gzymsie. I na wieży, i wyżej, wiele wyżej jeszcze. Gdzieś na chmurach, co w sobie kryją zimne dreszcze, a mimo to, wbrew swojej jastrzębiej naturze, woli dreptać po ziemi. Przy niej. Przy swej kurze. Tak go zresztą po jakimś czasie opętała, że gdy wzlecieć miał chętkę, płakać zaczynała. Jemu żal się robiło, szedł, przepraszał kurę i przysięgał, że nigdy nie poleci w górę. Dziś, po latach, gdy kura całkiem mu obrzydła, opuścić jej nie może, bo nie niosą skrzydła. Odwykły. Nic mu na to już pomóc nie mogę. Odchodzę z ciepłem twego policzka na ustach. Ulotność śpiesznego żegnania budzi pragnienie gestów patetycznych, lecz przestrzegam miary. Od lat odchodzę skromnie, by nie odkryto szaleństwa, które oddala mnie od ciebie. Zawsze. Jakby na wieczność.